Don Félix, unas palabras de cómo vamos. Vamos bien, cero calor, cero lluvia, cero sol, vamos perfecto. Tenemos el amigo, este compa, no sé cómo se llama. ¿Cómo se llama? Ernesto, Salude. todas. Ya, bueno, yo voy a decirle lo que pasó. Probé esa 650, no me gustó. Está muy cara. Madre, no es la posición que me gusta a mí, que el MAE CRF, Tornado, todos los Red Riders se usan en una 500, el compa en 150. Y en este momento estamos no sé dónde. Ah, bueno, el hombre anda en África. Ahí humildemente. ¿Se les ahogó? No, no. No, no. ¿Se les ahogó? Libertad y el cielo descubrió. Dígale a los otros compas que pasen. Ahora sí que van a pasar. Se marchó y fue puta barrial. ¡Ay, ay, ay! ¿Qué pasó ahí? Sí. Bueno, nadie se quiso meter, solo este mae. Claro. ¿Qué pasó?
El hombre perdió la capa. Eso. Don Fabio, saluda a la cámara de Honda Riders. Sí. Qué bueno, saludos ahí, perros. ¡Hey! Vea qué buen chicharroncito aquí. Aquí estamos disfrutando de estupendos chicharrones en compañía de todos los amigos de Honda Red Rider. Se la ganó. ¡Hey! Bien, ¿cuál es su nombre? ¿Ah?